2016 June kha panin ah 2017 June kha kikal sung lukhu nelkai hong khu pawlpi sung panin ah, tukum in ah hiah Sayan ah kua, Topa in ah gual tungtuang kua hong piak manin Pasian hehpihna i phat hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amau a kithawi sungin ah US leitangah tun zawh, high school ahi zongin ah, a job kom ahi zongin, Lai Siangtho sang lam ahi zongin ah, lukhu nelkai a khu ngei limlim teng na vekpi in hong ding vua, hehpihna tawh, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. US leitang tun zawh boih lak khin, hua balcony ah zong om ei. Hih a dingsate ahi zongin ah hong ding thei lo, hong kikhawm thei lo zong honkhat om in cin, Pasian in i pawlpi hong ompihnate hang hi. Topa minthanna ngah ta in ah tu vua le lungdam hi. Tua teng ahi lo, Kawlgam ah i om laitak ahi zongin, lamkal ah Malaysia ahi zongin ah, i banna gam khua khat peuhpeuh panin ah, Lai Siangtho lam ahi zongin ah, leitung lam ahi zongin ah, lukhu nelkai a khu ngei limlim khempeuh den ah hong dingsa lo teng khempeuh mah nong dinna ding un ah Jesu min tawh kidingsak kik leu ni, khutbetna tawh pahtawi leuleu ni leh. Sia Michael zong ding hen aw, Sia Michael zong. Ka laisai. Honpi mang khat om hi lo maw? Aw, numei lam ah zong. A tate Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi, na tu kik vo leh. Aw, hiah, amau hong tun hun un ah ci ni in ah, dentak ciang upa pa in ah, pahtawina lam bel hong mang khat in cin, ken hi khat hong sim ning in ah, a ban, Sia Lampi tawh hong kilaih nung ei. Pawlpi in ah hih tengah, plaque ci in ah pahtawina, manbawng hoih mahmah khat a kipia hi in ah, hiah ken a masa pen hong sim ning in ka khut sungah om. Presented to Thang Sian Cing, High School Diploma, May 13, 2017, John Overton High School, in recognition of your excellent performance, dedication, and academic achievements. A ban ah Sia Lampi in hong sim le maw. Gin Kop Khai from John Overton High School. Tua khit tak ciangin ah sanggampa Lian Za Muan. Amah hong om thei lo maw? A ban ah. Sang zawhna khempeuh hong sim ning maw? High School Diploma May 19 ni, 2017, Base Learning Center kici ven maw, hih tengah, recognition of your excellent performance, dedication and academic achievements ci in ah sanggampa Lian Za Muan. Pahtawina in ah khatvei khut beng leuleu ni. A zom in ah Lian Sian Sang, Nashville State Community College pan maw. Sanggamnu Niang Sian Huai, Base Learning Center pan hi in ah, pahtawina khutbetna tawh muak ziahziah ni. A zom in ah Khup Khen Sing, Penn Foster High School pan. A ban ah sanggampa Piang Thawn Khai, Antioch High School pan hi in ah, high school graduate hi leh khutbetna tawh muak ziahziah ni. A zom in ah Vung Sian Man, Antioch High School pan. A zom ah sanggamnu Vung Kop San, Kent Ridge High School pan hi e, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Mipite a masa in ah tuni in ah amau teng dingsak lai ni in ah. Kilawm mahmah sam ei maw Topa guai. Mai kum ah ci ni, tu 2017 pan 18 ah hih sangin ah a tamzaw gualtung tuang lukhun nelkai i pawlpi sungah Topa'n hong khusak lai ta hen, Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam ei le, tu kik bo le. Doctor Suan Khup ahi zongin ah, Sia Lampi ahi zongin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah zahtakhuai mipi mai-ah a lawhcing i sanggamte khatvei en cian photphot dih ni guai. Hui! Amen. Lawhcinna cih pen ni khat in hong piang lo hi. Nai khat sun zong piang lo in ah, amau zong nu le pa a it a ngaih, a lawm ngaihte khawng zong nusia phial a lai a sim uh ciangin ah hih bang lawhcinna ngah hi. A diakdiakin ah tu kum nupi sa khat le papi sa khat kihel hi vaw. Tha ngah mahmah ing, halleluiah. In ah ei a khangdawng laite zong buaih ngah thei lai hing cih pen i vekpi in ah i lungtang ah ngaihsun in i sanggamte etteh dih hi hang. Tu in ah pawlpi tangin ah lungdampihna thu tomno khat hong gen kawm ding le i lungdampihna mualsuang hong piaksak dingin ah i sia, Upa Do Za Kham, i upapipa zahtakna tawh khutbetna tawh sam ni. Halleluiah. Tuni in ah Pasian thupha sangin ah hih bangin hun thupi tak i ngah theih man nakpi in ah Pasian hehpihna phat hang. Hanciamna tampi kikawm in ah tua kawmkal ah lungkiat huai in ah lungkiatna tampi tak kawmkal ah thuak keikai in hih bangin ah gualzawhna i ngah man nakpi tak in Pasian hehpihna i phat hi. Hih gualzawhna i ngah theih nadingin ah haksatna tampi tak om hi. Lungkiatna tampi tak om hi. Thanemna tampi tak om hi. Hi taleh tua tungah Topa'n gualzawhpih in maw, ahih kei leh nomau mah hanciam in maw, misi tentan in ah na hanciam man un ah hih bangin ah Pasian thupha sangin kumpite ahi zongin ah pawlpite pahtawina hong piak theih nadingin ah note hanciamna tungtawn in ah Topa thupha i ngah man nakpi in ah Pasian hehpihna phat hang. Ahi zongin tuni a i lukhu nelkai pen lukhu nelkai lakah a kipatna hi in ah mailamah lukhu nelkai san ding tampi tak om a, high school a tamzaw in ah high school diploma hi in ah high school diploma i ngah theih nadingin ah kumpite in an khawng vak in ah laibu khawng kawm in ah hun tampi tak kumpi lam pan ah panpihna tampi tak i ngah a, nu le pa huhna, sanggamte panpihna tampi tak i ngah a, ahi zong tua banah kalsuan nadingin ah sponsor cih bang sanggamte lam pan ahi zongin ah, kumpite lam pan ahi zongin ah mi kim in kingah lo a, a hanciam mahmah le a citak mahmahte tungtawn adingin ah panpihna bek kingah hi. Ahi zongin ah tua panpihna a ngah khempeuh a lawhcing pah hi lo a, nakpi taka hanciam lai a kul ahi cih i phawk dingin ah kon deihsak a. Tua ahih manin ah tuni a hih lukhu nelkai pen a kipatna hi in ah mailamah a thuap tampi ngah theih nadingin ah Mangte pa le Fosa ve sih dan in ah kipatna hong hi pan ahih manin ah a kuamah in ah tua ah tawp lo in ah nakpi tak na hanciam ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hih i biakinn pen Topa'n thupha hong pia in ah pawlpi naupang ci dih a, i pawlpi din zawh tu-in ah kum sagihna maw, kum gukna, kum sagihna bang hih panin ah Topa'n lamdang tak thupha hong piak a, biakinn lui lipliap khat hoih i sa mahmah hi. Ahi hang note tungtawn in ah a kilamen ahi. Hih sanga gol zaw maw, hih sanga hoih zaw maw, Hih sangah thupi zaw maw? Note tungtawn a kilamen ahi a, tua ahih manin ah mailamah note nong hanciam mahmah ding uh pen tha kon pia nuam mahmah uh hi. Ka gen nop ah mi khat ci ni, mi khat ci ni. Mi khat kum 21 a phak in ah sum bawl in ah, sum a bawl le lawhcing thei mahmah lo in ah tuahsia gawp ahi ve. Tua khit ciang amah zong lungkia in ah kum 22 a phak leuleu ciang a, gam sunga kipawlna i makai khat ngah theih nadinga kuang lo in ah ngah lo leuleu ahi ve. Tua khit ciang ah kum 24 a phak teh sumbawl kipan leuleu in ah a ta naute khat tawh kipawl khawm in ah, tua a kipawlpi a muan mahmah pan khem gawp in ah sum gawp leuleu in ah lungkiat huai mahmah hi. Tua khit ciang ah kum 26 a phak ciang a kitenpih dinga a kham, a lawmnu a ngaih mahmah khat in ah sihsan lailai in ah a lungkham gawp in ah a lungkia gawp in ah lungtang natna nei in ah a cih nang thei lo in ah cimawh mahmah in om hi. Tua ciang ah kum 47 a phak ciang kumpi vice president ngah dingin ah kidem mekuang lui leuleu in ah ngah lo leuleu. Lungkiat huai mahmah nuntakna sungah khasiatna, thanepna tawh kidim in ah pasal cin ah kum 52 a phak ciang America president kuang a lui leh ngah ahi ve. 52 a tun ciang a ngimna tangtung pan. Tua pen kua hiam cih leh Abraham Lincoln, America kumpi 16na hiam aw hi in ah. Hih mipa nuntakna lungkiat huai mahmah napi in lungkia theih lo a hanciam, citak a hanciam in a tawpna kumpi ngah hi. Tua ahih manin ah naute, no tuni in ah na nuntakna na masuan uh ah hamsatna tampi tak om ding a, na om uh sangin zong tha khawng kipia khol lo, ahih kei leh hong kizahpih lel, ahih kei leh sum le pai zongin ah no le no kisupport ding na mah hamsatna tampi tak om ding hi. America kumpi a 16na Abraham Lincoln kum 52 a phak ciang lawhcing pan hi. Tua ahih manin ah note zong hanciam un, mailamah a lawhcing ding vive hi uh teh ci-in ah tua teng sawtpi hong gen hi ni. I thugennate Topa'n thupha piaksak hen. Upapipa na tuakna i kihen la, Sia Joseph in hehpihna tawh i letsongte, i pahtawina mualsuangte piakna hong huh nangin ah Jesu min tawh sam dih hi hang. Min hong kisam masasa in ah hong sansak un la, a om kha lo hi pa, Liamuan Tang in ah khat in ah hong sut no hiam, khat in ah hong sansak hen la, innkuanpihte. A innkuanpih nu hong kikhawm kei maw? Kikhop kei leh innkuanpih sut no pen a tangmi suaksak ni maw? Na, a masa pen in ah chairman pipa in ah letsong piaksak ding, mualsuangpi piaksak ding in ah Thang Sian Cing khutbetna tawh muak ziahziah ni. Na tu kik hen aw le, lungdam ei. A nihna ah Gin Kop Khai khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdampi hi hang. Pa Lian Za Muan i lawhcin nang sansak dingin ah tangsut no. Pa Lian Za Muan Tang in ah tangsut no. Khutbetna tawh na muaksak ziahziah dih uh. Halleluiah. Amah kha lamah a siapa hi. Tu-in ah a lina ah Lian Sian Sang khutbetna tawh muaksak ziahziah uh. A pahtawipih ziahziah uh. A ngana ah Niang Sian Huai, Nu Huai. Lungdampih tak hi. Nupi khit zaw a buaih ngah ziahziah hi mawk ei. Lungdam huai ei. gukna ah Khup Khen Sing, Singpi. Lungdam hi, lungdampih hi hang. A sagihna ah Piang Thawn Khai, Khaipu, lungdampih mahmah hi hang. A tawpna Vung Kawp, khat om lai lo ia. Tawpna nai kei ei. Vung Sian Man maw, Ma Man. Vung Sian Man hi sa, Vung Sian Man. Sorry. Ka khialhna teng maisak to. Ina Vung Sian Man ina Ma Man hi ei. Tuna a Vung pen hong kipan ta ding hi ei. Vung Kop San, Sa San. Pawlpi in kilungdampih mahmah hi. Lungdam ei. Chairman pa zong hehpihna tawh na mun na zuan kik aw leh. Nakpi takin a lungdampih hi hang. Ni khat zi ka pai leh KNF ah a counter ah ka muh ngei mahmah khat na na om seusau e. A midang na hi peuhmah lo in a, Pa Deih Mang tanu a u pen Suan Cing na hi mawk e. Khutbetna tawh Suan Cing mai a. Suan Cing. A pam ah ka pai phei leuleu le mun khat ah vak in a, Walmart ah ka pai phei leuleu le nungak khat mu in a, siam na hi mawk e. Halleluiah. In a palik zum khawng a pai ding in a, police officer khawng, ei UPC, ZPC pawlpi khawng hih ding ngaklah mahmah kei ve. In a DUI ngahte khawng a honkhia ding Sydney pi khawng zong a tu ding kisam ta hi ve maw. Zu ne kei un cia la kikham zo lo phot hi ciang a. In a, i sia Nokdo tapa Khai in a, palikten thu dotdot cia Mangpau thei vet lo kici ai cia a muh zo e. Halleluiah. In a tua dan in a, a om phengpheng i om hang in a, tu in a a sawt lo in a, note nong khan liat uh ciang sia, chairman pa cih dan mah in a, police officer te, engineering te, nurse te a kipan, taisan bang a pen, nu Nenem bang pen sayi lamah na na pai in a, tua ciang a ging puai a, ding puai a, laimu cih khawng na na ngah cih dan hi vaw. Hi in a pawlkhat i pawl sungah lawhcinna tampite sungah zong sepna bawlna mi kician tampi om a, laisinna zong mi kician tampi om manin nakpi takin lungdam hi hang. Nung in a Pa Deih Mang in a nasep thak zong in a, tentan ni pia midang ka sak le Daniel Khai na hi lel tak ci vaw. Halleluiah. I pawlpite pen kicing mahmah e maw. In a, ni khat i tangval khat in zu kham luai cia mawtaw pam lamah hawlkhia in a, sia aw, zanzan in hong delh in cin ka delh leh i pawlpi vive, zu kham vive hon khat mu mawk e. Tua bel nuam taktak kei in a, mailamah nasep siauhna khawngah company agent khawng, supervisor khawng, a company nei ngiat khawng ahi dingin i pawlpi Topan thupha hong pia nuam hi. Halleluiah. Tua dingin a hih siamsinte nong hanciam lai unla, tua America leitangah boih kici khempeuh hong ngah sawm un. Tulaitak a sin lai i hi hiah, hih a nungtana tute pawlkhat ahi zongin ah, hih lai-a tute, hih lai-a tute, hih kawma tuteng khempeuh zong i sinna tek a citak ding hanga, i pawlpi a din thupha hi dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tun i mai-ah tuteng le hong tung lai ding mai kum ah i zon ah kum sawn ah thupha tampi, pilna siamna lamah gah tampi i gah toh lai nan thupha i ngah theih nan thungetkhopna nei ding hanga, a gingkhiatna hong makaih dingin ah, vekpi in gingsak lel nin a tawpna deuh a hong ngen dingin ah, Upa Kam Ngaih hehpihna tawh, zahtakna tawh sam dih hi hang. In ah tua sungin ah, hiah a mai-ah tuteng bel tusak lel nin, thungetna a lutungah khut nga nuam i om le zong i vekpi in ah, pawlpi upate, siate, nu le pate kahto in ah thupha pia ding hanga amau bel a tutna tusak lel nin, thungetkhopna nei ding hanga ei teng i man pian ciang ah, Upa Kam Ngaih in ah amaute i maban ahi zongin ah hong tung ding tate in ah, khangthakte in ah pilna siamna sangpipi sin theih nang thupha hong pia lai ding hi. Hehpihna tawh Pu Kam Ngaih sam ni. Siate, upate zong thungen dingin ah a mai lamah pai ding hanga, mipi zong hehpihna tawh khatvei ding lai mai ni. I vekpi in ah i tu i tate a din thupha ngen khawm ding hi hang. Thu ngen ding hanga, boih ngah kitawl nga lo in ah, nasep hoih ngah pen kitawl nga lo in ah, khasum tamte zong kitawl nga lo a om theih nang ahi zongin ah thupha tampi ngetkhopna nei dih hi hang. I vekpi in ah thunget kipan pah dih hi hang. Halleluiah. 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 A deih mite tungah nopna om ta na cih bangmah in Topa, nangman thupha hong pia in. Oi, nangman Topa, ka tenna mualdawn panin nangman thupha hong pia in Topa, American gam sung nong tunsak man lungdamna thu hong ko ung. Nangman Topa, American gam ah Topa, pilna siamnate, oi, na mite ading haza lo Topa, hong pia tawntung ka Pasian, na min kong phat kik uh hi. Nangmah in Topa, Solomon pilna na piak bangmah in, oi, na mite zong thupha hong pia inla, mite nungzui suak loin mite makai a suak dingin thupha hong piaksak ta in. Oi, sang naupangte, tan lang pan kipan tan 10, oi, college dongah, MA dongah, PhD dongah, a ban a ban a zoto dingin thupha hong piaksak ta in. Nangma vangliatna minthannate kilangsak inla, mailam hunah, oi, nangma thupha simsim, a sangsang, a lawmlawm pawlpite hong suaksak ta in. Oi, nu le pa lungdamsak, pawlpi lungdamsak, nangma lungdamsak, Zo mipite a pahtawi, a lamto mite hong suaksak ta in. Na vangliatna minthanna thupina nong kem inla, mailam hunah, oi, laisim nopna, pil nopna, hanciam nopna, cihtakna, muanhuaina lam mahmah panga, pawlpi le nu le pa le Topa a simte mahmah in zong itna, deihna ka neih kim theih nadingun nangma pilna ngiat nong piak ding deih in, mawh nei lo siangtho ka Topa Jesu na min kong ngen uh hi. Amen. Dam ei le, Pu Kam Ngaih Topan thupha hong piaksak inla, a nget thute zong i nget thute Topan dawng ta hen. Hehpihna tawh mic khat hong honsak unla. Short speech dan, minute langta khawng maw. Pen in ah, amau teng in ah, tu-in ah buaih bang hong ngah kei ta uh. A bul hong pan khin uh ahih ciang mailam ah i pawlpi adingin bang sep sawm, a maban ah bang sep sawm ahi zongin ah bang lai zuih sawm cihte a kipan a gen nop velvel uh, chet nih chet thum ta khawng hong gen ding uh a, a mic teng kipia deudeu ding uh hi. A banban in a sam pah ni, khutbetna tawh sam ziahziah ni. Lungdam mahmah e. Ka lungdamna ka nu le ka pa le, ya, ka papite zong, ka pite zong maw, tua teng tungah zong lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah pawlpi mi khempeuh in zong nong thungetsakna uh hang hi ci zong lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah, mailam ah, ka sangkahna dingte a senpi theih nading tua thungetna hong panpih lai un ci hong gen nuam ing. Lungdam mahmah ing. Halleluiah. Lungdam mahmah ing, na pawlpite na nong pahtawinate uh lungdam in ah, kei lungdamna gen gen hi nang in ah, kei ka maban dia, khawngting kah sawm in ah tua, ka gual zong in a ding thungetna hong panpih lai un ci. Hih bang a hun hoih hun pha hong pia biak sian tungah lungdam ka ko masa ing. Tua le a tawh hih khangno laitak a graduation pahtawina cih khat peuhpeuh i ngahna pen ei hahkatna bek hi lo in ah, i nu le i pa i hong panpihna le, i biakinn pan a tha hong piaknate hang cih, i mangngilh loh ding thupi sa ing. Tua le, hih tu laitak a ka ngah pen Associate of Science in ah, mailam ah kum nih zom lai leng Middle Tennessee State ah kah leng pen, Bachelor maw, tua ta in Science, kei i concentration lian pen, Computer Science hi in ah, tua mailam ah ka nasep ding, ka sangkahnate ah hong hehpihna tawh, tha hong pia lai un ci lungdam ko ing. Lungdam peuhmah mate. I pawlpite thusiamna tawh kei pawlpi a ding phattuamna mun ka hi, bangmah ka hi zo lo hang mate, hih teng hang kihelsak theih, thusiam hong piak, Topa Pasian le no mipite, pawlpi mipi khempeuh tungah lungdamna hong ko ing. Kei bel special tawm khat khun pulpit tungah ka din kum nih kum thum tang in maw. Kei kum tun kum 29 hi na, i phata hi na, ka pen Kawlgam pan hi leh i, ka sangkah kum pen, kum 10 le kum 7 bang hi ding ahi ve ka hun bei uh maw. Inah, tua pen lungdam koh nadingah ka nu le ka pa maw. Haksa mahmah hi ka pa pen. Nei lo pipi mate, tate deihsakna tawh khuapi ang teng inah, talhlang mate, bucu, talhlang, tang 10, kum 12 pei inah, takutu ka kahna, college mawkmawk hi lo lai inah, GTC ci maw, engineer lai, kum 5 le lang maw. Tua bang, siangmun zai mel a bei lo hang, sum zong tampi tak bei veve maw, tua the. Ka pa, ka nu ka pa i zongin ka innkuanpihte tungah lungdam nang ko ing. Nei man pil man cia ahi lo a, lametna tampi tak koih a, sang thupi a hong kahsak. Cikmah in zong lungdam sing e pa aw cia gen ngei kei ung. Ka pa hat sa peuhmah ing cih tu kum ka tam semsem ciang kiphawk semsem in ah, hih pan mipi note tungah teci hong pang ing. Ka neu lam a kipan. Papau, Kaipau i cih mah bangin Tayin mute maw. Tayin mute innkuan, ulian te tungah zong lungdam ka ko ing. Tua lai-a haksatna ka neih uh ciangin ka ute kiangah ka hawh leh, khutguak tampi tawh hong ciahsak lo a, sum 1000 2000 cia hong pia a, tuate khawng tawh sang khawng a zom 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 hi. Tua khit ciang U Ciang aw, thungetna tawh amah bel i sum leitung pilna a hauhna nei lo hanga thungetna tawh hong panpih. U Tua, hi ta leh, sangpi hong kha, motorcycle, amah le motorcycle tawh, i kei le sapeng tawh hong pi hong kha den U Tua tungah zong, amah a zak lo hang hi panin, note tungah lungdam kohna ka gen nuam hi. U Tante hi ta zong mate, U Tungte hi zongin, U Tung bang ko tan 10 bang a kah khawm e maw. Amah kum khat hong tan 10 kia ina ko tan 10 kah khawm ina. Tua pen aman a deihzah bangin lai sim sa lo ina hong tai zel ina tua pan a ko hanciam kip ina tan 10, a mat tampi tak tawh a hong cih ding hi maw. Tua ko Tungte zongin, ka innkuan khempeuh te tungah lungdamna ko ing. U Mang, U Mang a thupi penpen mangngilh taktak ing ei. Hih tak a tawh ka kah ciangin ka pa ko sipuai hamsa zel ina tua laitakin U Mang kiangah, U Mang koi dih aw, sumpi ding ci e maw. Hih dan a biakinn ah sumpi khiat danin, sang ka kah ciangin mukphu kisam a, U Mang koi cin a sumpi, sumpi ci a ka nget den U Mangte innkuan tungah zong Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin, hih ka lawmpa bel hih tengah om ken cin a yang i nupi hi ta e, om hi thei din e, ci se lo a, sang kah hong phal ka lawmpa le ka tekte tungah zong lungdamna ka ko hi. Tua banah U Muan, Lian Za Muan maw. Ina, amah hong deihsakna tawh maw, hih sang, YP sang kah sin aw, hih kum nih sungah man ziau ni teh ci a deihsak tak tawh hong kai nina sang, amah kahna sangah hong puak, hong khai na, tua bek tham lo a nasepna zong hong pia, nasep hoih pen amah sep laitak a hoih hi ci a hong sam a nasep zong hong kuan U Muan tungah zong lungdamna ko ing. Tua khit ciang hih tengah om upapi Pa Kham zong lungdamna ko hing. Bang hang hiam cih leh amau inn khawng hawh leh pilna thupi sakna gen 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 in ah, a zak ka zak tung bang bel bangmah awlmawh lo in ah, a yang nih vei thum vei ka zak ciangah ka lungsim ah hong teng in ah, sangkah nopna lungsimte hong piangsak maw, tha hong piak Pa Kham tungah zong lungdamna hong ko hing. Tua teng ci daudau ning in ah, zahta lungdam kohnate hong ngaipih no mipi khempeuh tungah zong lungdamna hong ko hing. Tua bek tham lo a tha hong piak nopna khat om in ah, a diakdiakin numeite maw, numeite zong naukem kawm mate, na hun uh na piak zo kei zongin mate, kum khat, a tawm pen kum khat, kum nih maw, haksakpi mah ta leh la un, a hun la un la kah zo le uh cin Topa deihsak zo ing. Tun kei buai ngah ta hi nge ci a, bangmah phattuamna pi ka hih zo lo hang, no mate na innkuan pangkua sungah appointment pai khopna maw, no le no na hi zo le uh cin, no le no a ding zong hoih peuhmah ding hi ci, tua teng hong gen nuam hing. Lungdam. Hih banga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Mipi mai-ah zong ding ngei lo ka hih manin tawm bang excite pian ing. A masa in lungdam ko masa nuam ing. Sia Zuan ahi zongin hih lai tengah ka pu, ka pu Kham, amau tungah lungdam ko nuam ing. Ka sangvai a bangmah khempeuh hong buaipih a, hamsatna, sangsiauhna kipan hong buaipih, hong panpih amau tegel nih tungah ka lungdam mahmah hi. Tua khit teh Malaysia panpan le hiah Sia Sang zong hong pantah khat hi-in ah, Sang Malaysia panin ah lai sim theih nading, lai bangmah zong kithei mel lo. Tua kimkual ah lai hanciam nadingin Manglai khawng sinsak in ah, amah lai sin siam mahmah hi. Tua khit ciang Siamah Pipi tungah zong lungdam mahmah hi. Amah hangin Zolai zong tun hoih ah thei mahmah ta ing. Tua khit ciang ka nu le ka pate tungah zong lungdam mahmah. Ka nu le ka pate hanciampihna mah tawh hih high school diploma a ngah thei hi. Tua teng hi ning, lungdam. Halleluiah. Lungdam mahmah ing. Hih banga pawlpite'n nong pahtawi siamna tawh ka lungdam mahmah in ah, tua bek tham loin hih dana gualzawhna ngah theih nadinga haksatna om lo lo, haksatna te sung pana hong zawhpih Topa tungah hong lungdam in ah, tua bek tham loin ka nu le ka pa mahmah zong hong panpihna, tha hong piakna le hih dana i gualzawh theih nadinga kha khat kha nih ci bang hi ziau lo a, kum li sung bang i kah cianga kingah zo pan hi bangin tua sung tawntung cimtak lo taka zingsang khawng bang tho zo kei te leng hong kha zel ci dan khawng hi in ah, tua dana hong pattahna te uh le tate pilna hong deihsakna te uh hangin ka lungdam mahmah. Tua bek tham lo nu pawlpite nong thungetsakna uh hang hi ci-in zong lungdam ing in ah, tua bek tham lo mailamah ka sangte ka zopna ah zong Topan a lamdang takin pilna siamna le note thungetpihna kisam hi ing cih tua hong huhna ngen ing ei, lungdam ei. Halleluiah. Ken ka ngen ni zong thei lo ka ngen a. Pawh hi ci banga mipi mai-ah pahtawina nong piak man uh zong ka lungdam mahmah. I thunget khawng, pawlpi thunget khawng om ciang i sangkahte a di ci dan a thungette uh ken la, kei a di la mahmah e maw. I dan umna tawh la mahmah in tua teng zong hih ciangah tu nong gualzawhpih man Topa tungah ka lungdam ing. Ka nu le ka pa i zong, lawm le gualte zong hong thu hong ngetsak khempeuhte tungah zong ka lungdam mahmah in. Ka maban di bel ngen theih bel om lian lo in, Topa deihna na bang ci dan hi mai e. Lungdam e. Halleluiah. Hih ci banga pawlpi mite in i sang kah thei ei zonga, degree ei zonga, diploma ngah theite pahtawina nong piak uh pen gelsiam hong sa mahmah in, Topan thupha hong pia sem, mailam ah hih dan a hih zo dingin thupha hong pia semsem ta hen. Kei zong lungdam kohna hi leh pawlpite tungah lungdam masa in kong ko nuam a, tua ciang nu le pa maw, nu le pa mahmah in hong pattahna hangah hih ciangah kitung hi in ah, nu le pate i deih dan mah banga ka hih zawh nget nading thungetna hong panpih lai un la. Tua ciang tu laitak sangkahte a ciang khat kong pia nuam a, high school i kah sung in ah maw, kum 4 sung in ah i scholarship cih khawng i ngah theih nading in ah, i dan a amau i class hong piakte tawh kingah ziau thei lo e. Nangmah in ah extra na hih kul e ka cih ciang club tuamtuam maw, tun nangmah health lam na hih leh, siavuan lam na hih leh maw, amau club khat create e maw sangah. Tua dan a sang khempeuh om gai lel. Tun kei bang health hih ciangah HOSA cih khawng hi pah maw. Tuate opportunity tam mahmah maw. Tuate khawng na join ciang mah pan a scholarship cih khawng pai thei pan e. Tun i class a i mat ngahte khawng pai, Lachino Achiever cih khawng ahi zong a club tuamtuam a neih leh sport lam ahih leh sport lam a lut ding, sport na ut leh. Tua dan khawng mah pan a scholarship a wide om e maw. Eimah i class lak lian tawh scholarship ngah ding cih bel om lo in ah. Tun hong khangtote tua dan a tuamtuam, mawtaw cih khawng bel kisam mah, a hamsatnate tam mah hiang, tuate lunggulhna maw. Ei i nu le pate i tu banga i et cianga tua nu le pate i sum thalawhna cih tawh pen college afford ding ci leng pen hamsa mahmah kha ding ei cianga, scholarship a kuamah peuh in i ngah theih nading na lampi zong ciah leng cih thang pe nuam masa ing. Tua ciang kei ka maban ding pen August ni 8 ni college ka kipan ta ding a, Nashville State ah ka khensat phot a, kum 2 sung associate degree tawh hi a, sangpi ngah dan a maw, ka hanciam laitak hi a, ka major ding pen nursing hi pah in ah zong lut pah ning in ah, thungetna hamsa ding zong bel hong ci tek mah ka advisor nu in zong, ahi zong a tua hamsatnate pan lungkia lo in ah, thasan in ah Topa mah in hong kalsuanpihna noman thunget in la, tua khit ciang a, kum 2 ka ngah khit ciang a, MTSU cih nursing sang keimah i ka lunggulh mahmahna transfer ding, bachelor tawh zo ding cih dan ka gelna hi in ah, tua ka gelna khempeuh noman nong thukempih ding, hong thungetpih un la, lungkia lo takin ah nong panpih ding un cih ngen nuam ing ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siam thei mahmah uh in ah, zaknop thei mahmah hi. Hih mai-a tuteng pen Pasian zong it in a pawlpi a dingah kizang thei mahmah. A nuntakna uh siamna uh a hun tampi hong zangte hi in ah, tun zong a nuai-ah a naute uh tampi tak hong pattahsak lai ahih manin nakpi takin angtang hi hang. Boih sangpipi ngah sungin hih taka tu zihziah tengin ah high school nong zawh masung uh i pawlpi a dingin ah na lian tampi hong sem lai dingin zong pawlpi siate ahi zongin ah upate in ah kinakpi takin ah note tungah lametna nei hi ung cih zong gen beh nuam lai ing. Tu-in ah amaute a puante uh kikheksak kik ding hang a, Pasian thu nungta zong ngaisak lai ding hi hang. Halleluiah. Tua hi-in ah hehpihna tawh noteng hong ding un la, a banbanin hih lam pan den ciang pai ding a, amau teng pusuah sungin hiah pastor pipa Sia Michael te, ahi zongin ah Sia Suan te, Sia Suan Khup te in ah amaute na len diamdiam hen la, amau hua sungah kikhek khit ciang amau zong eite tawh kibangin a nungta Pasian kammal hong ngaikhawm ding uh hi. Hehpihna tawh noteng ding un la, khutbetna tawh amaute pahtawina nunung pen pia ziahziah ni leh hong lungdampih ung ei. Kithei lo ci. Lungdam hi. Hun man ciangin zong mipite na na len hamtang un cih Jesu min tawh hong gen beh nuam ing ei. Tangvalte zong lungdam ei. Lungdam ei le, i khutbette khawl leuleu ni.